Betemu baru kita peninga dalam program Leman Berita. Ke selama ke minggu tu aku bisi mai ke kita lima iti Leman Berita. Bah enti kita udah besedia mupuk maku enggau Leman Berita kitai ke terubah ke minggu tu kitai anang masai awai jam. Bah peninga kitai mansang ngagai Leman Berita kitai ke terubah ke sekali tu. Aku deka ngenang senentang siku ini tuai orang. Ha ini tuai orang berumur 75 taun ba menua Armenia, Georgia. Dia enda berimbai-rimbai menua Armenia enggau Georgia tu. Nama kebuah aku ngenang Laman berita ba dua bengkah menua tu. Menua tu berimbai bekunsika kabel internet. Aa nya kebuah iya tadi. Sida tu tadi bekunsika siti kabel internet ti besai. Ini tuai tu meh ke nyadi orang ke bala bendar ngeruga, bala bendar ngasuh orang ke begunaka internet ba menua dua bengkah nya tadi, menua Armenia enggau Georgia, tanggul ba line internet. Benung nyinuk-nyinuk bepeda ke FB, bepeda ke TikTok. Tauka bepeda ke youtube kini semua putus ngenyit 12 jam laban ini tu. Sapa nama ini tuai tu? Nyadi ini tuai kitai tu berumur 75 taun benama Hayastan Shakarian. Ha ini tu ya. Nyadi iya tu tadi datai ari tumpuk pendiau ke balat bendar umang merinsa. Tumpuk pendiau ke miskin meh ba endur di Georgia tu benama Armazi. Nyadi ini tuai kitai tu tadi pengawa eh nadai pengawa bukai meh bejalai ngiga kayu api, begiga ke lauk ba sebelah babas. Enda nemu ga pia engka tebisi paku keru ke miding kini ba menua sida tang sayur-sayur baka nya meh digiga ini kitai tu. Aaa peninga enda mukai-mukai deh bisi di siti hari tu dah tuai bebai ke changkul bebai ke kapak. Enda nemu dah nama utai ke digiga iya. Iya nya tadi ditemu orang udah mutus netak Tali kabel ke ditanam reba dalam tanah. Ukai nya pabu, tali kabel nya ditanam enda sigi dalam. Pelaba ka aku iya selalu kami kelia enti lebuh kami masang tali karan ba dalam tanah nya. Semak empat kaki ngagai lima kaki penalam tali kabel dalam tanah. Pelaba ka aku enda iya jauh. Tali kabel internet ditanam ba menua Georgia iya ke nuju ngagai Armenia tu. Iya tadi peninga udah ditangkap opis ke bekuasa ditemu sereta dituduh ngenchuri kabel internet. Ini tuai kitai tu. Nyadi opis bekuasa di Georgia madahka kes tu deka diteruska laban ini kitai ke nama Hayastan Shakarian tu tadi ngaku diri amai aku ngaku diri ku iya netak tali kabel nya tang amai gat aku enda nemu nya tali kabel ku iya. Amai ngai bebula aku enda kala aku meda tali kabel. Internet pun aku enda nemu. Peda kita, ini kita tu merinsa tuai ni kala bekena ke telefon. Ku ini tuai tu peningam. Nyadi kes iya tu tadi balat bendar de kejaku ke bala netizen. Iya ke meda cherita tu bisi sida minta anang mengukum ini nya kasih dah ga berumur 75 taun ka dijil kita agi. Ooh anang ngaga iya baka nya kasih tu dah tuai. Ukai nya nemu utai. Tang nya meh tadi pedinga enti nitih ku undang-undang iya udah ngaku netak aaa nama nya tali kabel nya. Enda nemu nama kebuah iya madah diri ngiga kayu api tang baka ni ko tau ditemu orang netak tali kabel nya. Endang patut aaa kayu api ba dalam aaa lubang tanah dia enda pia. Wait a minute. Aa nya meh ini kitai tu udah kena tangkap orang benama Hayastan Shakarian. Nyadi ketegal ulah ke dikereja iya tu tadi netak tali kabel aaa nama nya kabel internet ba dalam tanah nya tadi 12 jam menua Armenia enggau menua Georgia nadai nama nya ukai nadai kuasa karan nya tadi nadai internet 12 jam. Uji asai ke kita bekeni. Nibuh nya sejam internet kita enda idup ba telefon udah kasak-kasak bah kedi enti 12 jam. Dini enda orang nyu mutap. Ini kitai benama Hayastan Shakarian tu. Haa nya leman berita keterubah. Kita mansang ngagai leman berita kita kedua ke sekali tu. Leman berita nyadi di menua Beijing di China didin. Ngenang diri menyadi ti berebutka reta tengkira madi ke bukai ti udah nadai. Kes tu endang sigi mayuh. Haa enti aku muka kelang muka platform endur kita bejaku mayuh kita deka ngenang senentang tu. Ooh sigi mayuh jang kami kelia ba menua kami dia bala menyadi iya nadai siku kiruh kia. Enti udah mati semua, semua tanah buah iya lalu ka dempu orang magang. Tang sida enda kala ngabas. Aa baka nya meh cherita tu aya nadai jauh ba menua China tu. Nyadi kala nyadi dalam taun 2023 suba ya. Ngenang siku aki tuai orang benama Ruan di menua Beijing dedin. Iya udah nadai dalam taun 2023 suba maya nya iya berumur 93 taun. Aki kitai tu ya. Nyadi kudi nadai, ribut pun nadai, kabut pun nadai. Bala menyadi iya. Enggau bala anak menyadi iya tadi mayuh suku juru ipar duai iya tak ngenyit datai ngundang ngagai rumah iya nuntut minta reta tengkira enggau duit ringgit ke dikemisi aki kitai benama Ruan tu. Haa pedih enda ati kita enda anang guai sabar dulu sabar aku nembuka cherita tu. Nyadi sida ke datai tu tadi peninga iya bejaku madah aku tu menyadi tuai aku tu menyadi tuai iya. Tu surat pengada kami. Peda dik nama kami sama. Siku nya pun madah aku tu menyadi biak iya aku tu. Ku iya. Nya nyadi aku pun enda tau enda ampit reta tengkira iya. Ukai orang bukai tu enda tau diberi ngagai orang. Begau chapuh endur nya maya nya peninga iya. Endur sida tu bepinta ke reta tengkira aki kitai benema Ruan tu. Ha. Nyadi sida tu enda kala ngabas ruan. Ukai ke enda kala ngabas agi betanya rita betelepaun nibuh kira nya sigi enda. Ngabas kia sigi enda sekali. Ha, sakit lengit iya, makai ngirup iya bisi tauka nadai enda kala diperatika sida nya. Oh ngai kiruh ro kia. Enti ku dik meh dia. Pandai-pandai meh dik ngirup ke dik kering. Tang lebuh orang nemu iya bisi reta tengkira. Nama utai dikembuan iya. Iya bisi diberi perintah lima buah rumah ke manah, rumah besai diberi perintah ngagai iya, kelimpah ari iya bisi tanah enggau mayuh duit simpan iya pedinga. Dini bulih rumah tu? Nyadi ke bendar iya aki kitai Ruan tu suba, sida iya semenyadi enda sigi udah dibagi orang tanah. Aa dibagi dia siku, dia siku, dia siku. Nyadi ngan sida ke bukai nya udah dijual. Ngi iya enda dijual digaga ke iya sebuah rumah ke mit enda jauh ari nya. Lebuh perintah deka ngaga jalai raya ba endur nya, tekena ke tanah iya berandau enggau orang, berandau enggau iya meh bala perintah tadi madah, Aki kami tu ka ngaga jalai alun, ngaga jalai raya besai tang enda tau enda mansa tanah nuan. Baka ni ke ulih runding kitai tu kini? Ulih igat, ku iya. Enti kita ka ngaga jalai raya, nyajai ngawa, ku iya. Awak ke semua sama ngena, ku iya. Kasih ke bala ditu. Manyah kita mai pemansang jang. Ah kira pia cerita iya pedinga. Ah lalu diberi orang ah enti pia iya ah kami meri ganti rugi ngagai nuan. Ah kami deka meri nuan lima buah rumah laban ditu ila deka digaga kami projek berumah. Ah seluntang rumah lima igi nya lagi deka diberi ga nuan. Kelimpah ari nya kami bisi meh mayar pampah ngagai nuan. Aaa keni ko gaya nuan aya nadai penanggul kini. Nadai penanggul igat mayuh nya deh ka aku ke keji ku aja empu rumah nya ngawa. Terima kasih meh igat. Aaa kira pia aaa lu bulih meh reta nya. Lebuh iya nadai taun 2023 tu tadi maya iya ke berumur 93 taun peninga bala menyadi datai woo ngenyit nya meh aku meda tadi kabut nadai kudi nadai ribut nadai datai sida tu minta reta tengkira iya. Tang dalam kes tu peninga, aaa aki tuai kita benama Ruan tu enda kediri. Iya bisi siku anak angkat benama Liu. Nyadi Liu tu meh ke enggau iya berapi ke iya, bebasu gari ke iya, betesah gari, besidai ke gari, bejembi ke gari, bebuat ke gari iya peninga. Udah nya nuchi rumah iya. Laban aki kitai tu kena entu dapat bejalai iya menulung aki kitai kia kitu kia kitu mindah. Mai siku nya ke pasar, mai siku nya raun. Aa sigi lelaki benama Liu tu. Nyadi Liu tu tadi enda sigi orang ke seranta. Kira ke da anggap aki kitai Ruan tu tadi nyadi ke anak angkat iya. Nyadi Liu tu tadi nya meh tadi pengawa iya, iya nadai kereja bukai tang ngintu aki tu. Ngiga lauk berapi ke seduai ni naka utai ulih tu dah tuai meh berapi ke aki kitai benama Ruan tu. Aa nyadi seduai iya tu tadi peninga bisi mega bejual barang, bisi. Numbuhka kompeni mit bejual ba barang mit nyadi bisi nama seduai ba surat janji dagang nya tadi janji kompeni nya tadi. Tu ngujung tadi Liu madah enti kita nagih nya aku tu ku iya sigi tak 24 jam aku begulai enggau bala menyadi begulai enggau menyadi kita ruan nya. Makai ngirup iya aku nyedia kemi bira iya aku masu semua gari iya aku magang betesah betuchi ke utai. Semua utai da kereja aku. Sakit lengit aku nganjung sepital. Atu risit iya berubat. Tu nama aku ke maya ubat. Aku lelaki benama Liu tu. Nyadi bala menyadi ke bukai enda puas ati. Eh dik ko iya. Dik orang bukai sapa dik nya gamal dik nya baka periuk kempi. Aku apai tuai siku kira munyi nya melaya iya peninga. Kira dibai lalu dibai sida ngagai court. Lebuh court bechara ke pekara tu alah sida nya laban nama kebuah Liu enda sigi bisi dokumen bisi surat. Nyaga aki kita benama Ruan. Bala lutur ba klinik sigi madah nadai orang bukai sigi lelaki tu meh nganjung aki benama Ruan tu berubat kitu. Sigi iya tengah malam seduai iya datai tumu pagi betangkup laban ke nyu sengak aki tu sigi lelaki benama Liu tu ku orang. Udah alah bala menyadi iya semua reta tengkira Yuan lima buah rumah, tanah enggau duit ke diberi perintah duit pampas nya tadi semua dempu lelaki tu. Ha, nama penunga, nama penyadi diri menyadi pen enti kitai enda kiruh ke pangan diri, tau iya kitai alah laban orang bukai. Nya tadi peninga leman berita kitai kedua ke sekali tu. Kita mansang ngagai leman berita kitai ketiga. Cukup kitai ngenang kes nama nya berebut ke reta tengkira tu, enda abis cerita kitai. Enda abis jam kitai ngenang senentang tu. Kita mansang ngagai menua India. New Delhi di India enda tau enda nyelit cherita ari India tu. Enti cherita ari India udah datai, ha sigi begau, sigi nyapuh ke dunya. Dinga kita nama cherita di India tu din. Kala enda kita nenga jaku sempama Melayu ke munyi tu, Jika kail panjang sejengkal, lautan luas jangan diduga. Kira iya dalam jaku Iban ti enti kitai ngalih dalam jaku Iban au. Enti ginti panjai sejengkal. Tasik China Selatan anang diuji. Nya meh tadi peninga tau dikena kitai jaku sempama tu au. Ba siku lelaki-lelaki benama Nitu Shutranwala. Aha. Nama utai ke udah nyadi ba lelaki benama Nitu Shutranwala tu? Iya nya tadi peninga siku lelaki ke diau ba Jalan Har di Punjab dedin. Baka selama ne orang bukai mega iya enda puas ati enggau pengidup. Tu salah nya salah, tu salah. Iya ngasaika diri ulih ngereja pengawa nya manah agi ari orang. Baka nya meh utai ke nyadi ba siku lelaki tu enda tepantu ati enggau pengawa ke dikereja wakil rayat, kira YB lah kawasan nya ba endur iya nya tadi. Kira YB ba menua Punjab tu tadi, iya enda puas ati. Tu nadai nya nadai tu enda dikereja tu kurang enda entu betemu enggau orang. Kira pia meh sebana sampu iya lebuh iya ke bekimpin. Deka ngelaban YB. Kira iya nya tadi deka bediri ba pengawa bepilih besai menua India iya ke empai lama ke udah pedinga. Nyadi iya pen tadi enggau naka ulih meh bekimpin. Iya ngena duit iya empu bekimpin betemu enggau orang betabik jari semua orang ba kanan endur nya tadi ngelala iya nerima iya. Kira bisi peluang deh iya dinga dulu leman berita tu. Nyadi datai meh maya hari ngundi ngundi murah nurun kitai nemu. Menua India diatu ditetapka entara menua ke pemadu iya mayuh rayat di dunya, lebih 1.45 bilion nurun ngundi magang orang. Peluang menang iya bisi enda lebih dikelala orang dinga bedau bia cherita kitai tu. Nyadi enda mukai-mukai peninga udah deh maya orang ke tutup maya ngundi urung pukul 5 lebuh undi ditiap peninga. Setengah jalai undi ditiap 5 iku aja ngundi iya. Dini enda tudah tuai nyun sambur ai mata pansut lebuh ke ditanya pemerita. Pemerita pan satu ga bedau abih pengawa ngitung undi nya tadi lalu ditenggau orang mua iya ngena kamera lalu ditanya pemerita nama kebuah nuan tu tuan semina bulih 5 iti undi. Siku-siku meh nyabak peninga. Nadai meh ku nyangka deh ku iya. Kami sebilik 9 iku ku. 5 iku aja ke ngundi aku kini 74 iku ku iya. Akai nyadi ketegal nya meh peninga viral ba menua India da din gambar iya ke benung siku-siku nyabak bukan sesiku agi nyabak nyu dua-dua iya nyabak peninga insak ne bekira tadi nyu dua tiga kali iya malit insak iya bai iya nyabak sino enti nyema orang bukai enda ngundi nadai ngawa peninga. Sida sebilik bisi 9 iku ka 5 iku ja ngundi iya. Sapa bala menyadi iya tauka pindai iya tauka bini iya kini ke bala anak iya, iya kena ngundi lelaki benama Nitu Shuteranwala tu peninga. Chukup jai ga kitai baka nya ngaga bala diri. Tang ke bendar ai peninga udah bekau pemutus nya amai amai pansut. Kira nyu nadai agi ngitung, nadai orang mantah semua. Iya tulih ke 856 undi. Selamat mereti iya tadi semua sida sebilik sigi ngundi iya. Udah nya baru iya badu nyabak. Nyamai ati ku ku iya. Nadai ngawa aku alah. Janji meh bala sebilik tadi ngundi aku. Pama meh 856 iku orang rindu ke aku, ku iya taja pan alah. Terima kasih au, ku iya. Nitu Shuteranwala peninga ari menua India. Enggau leman berita ari menua India kitai belelak dulu. Ngelakka kita ketawa dulu, ngelakka kita beperindang dulu. Ya, nyadi udah tu legi kitai betemu baru dalam round ti kedua program leman berita kitai. Kitai belelak dulu. Ya kita mansang ngagai leman berita kita keempat ke sekali tu masuk kita ba round ti kedua program leman berita kita ke minggu tu. Agi ketawa kita aya. Kita mansang ngagai leman berita kita keempat. Tinggal kita main itu shooter wala tadi ya. Ni ko ya men tadi. Nyadi leman berita kitai ke sekali tu aku deka ngenang senentang siku Tuan Hakim. Nyadi Tuan Hakim tu tadi iya gawa ba sebuah rumah kot di Pinesville di menua Ohio di Amerika dedin. Nyadi kitai nemu peninga pengawa Tuan Hakim tu ukai senang eh. Uji tanya kita ngagai bala magistrate, ngagai Tuan Hakim ke gawa enti kita bisi ngelala iya. Ukai nyamai ngeletakka ukum ngagai orang kelebih agi. Ba penyalah ke berat-berat baka penyalah munuh orang, ngemakalka orang, iya ke nuan enda tau enda ngeletakka ukum, ukum nama nya ukum bunuh, ngeletakka ukum jil, ukum sipat. Ukai nyamai enda nyamai, sigi pedis. Tanya kita, ukai nyamai kita ngaga pemutus. Nyadi nya meh utai ke nyadi ba siku hakim dedin. Tang hakim tu peninga tuan hakim tu benama Michael Chitonetti. Iya tu tadi landik ngaga ukum. Nemu iya chara bekeni deka ngukum orang tu enggau chara ke ngasuh orang nya berunding dudi hari ila. Haa uji dinga kita leman berita tu neh. Benama Michael Cicconetti gawa ba court di Pinesville di Ohio din. Nyadi kitai berengkah enggau kes dalam taun 2004 suba. Nyadi dalam kes taun 2004 peninga dia deh siku lelaki berumur 25 taun ke iya ke benama Michelle M. Murray. Iya nya tadi udah diletakka jil 14 hari. Ha? Jil 14 hari dalam rumah jil, 15 hari dikurung dalam rumah, diasuh mayar 13,600 ringgit ngagai Gerempung Penyaga Jelu di Pinesville sereta bebayar 2,100 ringgit ngagai siku ranger ba opis kampung. Nama kebuah iya diukum baka nya, peninga? Ha, dinga kita bisi siti agi ukum diletakka hakim tu ba Michelle Emery. Nyadi lelaki tu peninga ditemu uh, udah uh, ninggalka 35 iku anak mayau. Mayuh anak mayau tu. Nak nemu dini iya bulih anak mayau tu tang ditinggalka ba dalam kampung dia dian. Nyo ba malam-malam anak mayau nya dalam kampung dia peninga ke ngujungka 9 iku mati nyadi ke bukai nya tadi uh, anak mayau nya sakit. Uh, kira iya sakit mayuh macam iya. Penanggul ditemu ranger kampung tu sereta diubat orang. Nyadi ditemu orang meh laban ba mayau nya tadi bisi marik ba rekung tadi dengkah ke alamat lelaki tu endur diau iya. Nya iya temu orang ke ngujung ke lelaki tu ditangkap sereta diletak ke ukum tadi. 14 hari jil ba dalam rumah jil, 15 hari dikurung dalam rumah, dasuh mayar 13,600 ringgit ngagai gerempung Penyaga jelu, 2100 ringgit bayar ngagai ranger ti tetemu ke mayau nya sereta siti agi ukum iya dasuh bemalam kediri ba dalam kampung awak ke ensepi bekeni asai anak mayau nya tinggal la kampung. Aa nya iya pengelandik hakim tu. Kelipah ari nya peninga iya, tuan hakim kitai tu tadi kira iya dalam taun 2018 suba iya kala ngeletak ke siti ukum akai malu main ti kitai diberi hakim ukum tu. Diletakka ba siku nembiak lelaki berumur 18 taun. Ukum diletak iya nyekup tai kuda. Lima hari nyekup tai kuda ba kandang kuda. Ba penyalah lelaki tu tadi, nembiak lelaki tu tadi ditemu salah ngerusakka agu. Agu awam, agu ungkup mensia mayuh dipechah abis. Tang dia enda nemu nama kebuah iya ngeransi. Nya ketegal iya tadi diukum orang. Diletakka hakim ukum nyekup tai kuda lima hari. Bukai mimit-mimit tai kuda peninga. Ukai nya siku dua iku tak ladang kuda dasuh orang nyekup lima hari. Nya meh tadi ukum ke diletak ba siku nembiak tadi. Kelimpah ari nya pedinga dalam taun 2015 suba, hakim ke sama Michael Cicconetti tu udah ngasuh siku indu ke berumur 18 taun ditemu salah enda mayar tambang teksi. Udah bekau iya ngena teksi penyauh 30 batu kira iya 50 kilometer pia penyauh enggai iya maya tambang teksi nya tadi. Ke ngujungka iya ditemu salah deriba teksi ngenataika kes tu ngagai kot. Indu nya dikangau sereta Hakim Michael Cicconetti nanya nuan, Oh endun, ku iya, nuan tu ditemu salah. Nyadi bisi dua iti te dipilih nuan ukum nuan. Aku enggai meri nuan ukum ke enda ulih ditapi nuan laban nuan agi biak. Uji nuan milih dua iti ukum tu. Kesatu, ukum ke dasuh ku kereja nuan uhh iya nya ukum jil 30 hari. Nuan ka ke enda dijil 30 hari. Tang, bisi siti ga ukum. Ukum siti gi iya nya nuan enda tau enda bejalai kaki penyauh 30 batu tauka 50 kilometer bejalai kaki kediri. Nyadi nuan deka disempulang bala pemesai ari opis court tu. Udah bekau 30 batu nuan bejalai, ukum nuan ambis. Ni nuan pilih. Jil 30 hari tauka bejalai kaki 30 batu. Aa nyadi nya meh tadi indu tu milih bejalai kaki 30 batu diring bala polis. Aa nya meh tadi. Ukum ke diletak ke hakim tu peninga. Nyadi kita mansang ngagai leman berita kitai kelima, leman berita kitai penudi sekali tu peninga. Kitai leman berita tu iya nya di Jeonju di menua Korea Selatan di ngenang siku indai tuai orang ke bejual sayur. Iya mujur tulih ke lisin. Ha ini tuai kitai tu ya. Iya ujah udah tulih ke lisin udah bekau 960 kali ngambi tis undang-undang. Tis mija. Haa nya iya tadi ukai semilan kali, ukai enam kali, ukai 96 kali, 960 kali. Ukai nya aja peninga ini kitai benama Cha Sasun tu melanjaka duit lebih 5 juta won kira iya 22,000 duit kitai di Malaysia ditu 22,000 ringgit dikena iya nandu peresa iya, peresa undang-undang nya tadi. Mepil ngambi baru, mefil ngambi baru. 960 kali belanja 5 juta won. Nyadi nya men tadi peninga uhh pun iya ini kitai tu ngambi lisin deriba kerita laban iya nya tadi ne sigi orang betanam sayur tusah iya deka bejual sayur ke pasar kin. Ke ngujung ke iya nya tadi udah tuai umur ini kitai tu 60 lebih taun umur ini kitai benama Cha Sa Soon tu tadi tusah meh iya deka nganjung sayur ke pasar kin. Uhh naka ke bisi. Pengangkut ba menua sida dia ngena bas ba kini ka ngerintung sayur, mai kubis, mai luba, mai mayuh macham buah-buah ke bukai ke pasar ngena bas nya iya tadi berunding deka ngambi lisin. Tang maya umur dia jam nya tadi 60 lebih taun nyuka manggai 70 pedis amai ga tudah tuai deka uhh enggau retis undang-undang. Tang nadai ku enggau nitih ke undang-undang. Nya kebuah tadi beguna ke 960 kali ti undang-undang. Ngujung ke iya tadi peninga mujur meh iya tadi lulus iya ba nya. Nya meh tadi peninga lebuh iya ke belajar deriba tu tadi uhh orang ke ngajar iya deriba tu suah nyaba diri. Laban ini kitai benama Cha Sasun tu tadi enda sigi kelalu lubah mai kerita. Dia ga takut mai kerita tadi. Nyang nyabar diri meh orang ke uhh nama nya ngajar iya mai kerita tu. Ngujung iya tadi peninga uhh tulih ke lisin. Sereta iya nya tadi ukai semina tulih ke lisin. Pengeran ati, pengangkun ati iya ngambi lisin peninga udah ditemu sebuah kompeni kerita ke tebilang di Korea. Nyadi sida tu madah enti pia ibu kami minta nuan uhh nyadi wakil kami belakun iklan ke kami sereta kami meri nuan sebuah kerita. Pemendar iya gawa, pemendar iya deka ngulihka lisin ngujungka iya diberi sebuah kerita. Tang nya meh tadi enda lama iya ngena kerita nya iya pen isi deh. Nadai pan nama tang. Kerita iya masuk workshop. Nya meh tadi peninga leman berita kitai ke penudi ke sekali tu. Terima kasih ngagai kita ke udah begulai enggau aku ba dalam program leman berita. Nganti kita ke betemu baru aku Edmund Langi meri besai terima kasih ngagai kita ke udah begulai enggau aku dalam program leman berita. Bye bye ari aku ke minggu tu. Mupuk la aku au. Terima kasih. Betemu baru.